Yang tidak subscribe akan terkena penyakit batuk berdarah. Ih, seram, seram, seram. Di tengah malam yang gelap, sebuah channel YouTube misterius bernama Bloody Click muncul entah dari mana. Isinya cuma video pendek bertuliskan, subscribe atau batuk bersara akan jadi nasibmu. Awalnya dianggap lelucon, tapi besoknya warga satu RT mulai batuk awalnya ringan, lalu berat, lalu berdarah. Dada mereka sesak, tenggorokan perih, dan suara mereka berubah serak menyeramkan. Kenapa nggak subscribe aja, Pak? Tanya Lila sambil gemetar. Pak Joni tak menjawab. Ia batuk lagi. Darah muncrat ke lantai. Dari bibirnya terdengar suara aneh. Seram-seram. Satu persatu korban berjatuhan. Hanya mereka yang menekan subscribe yang selamat. Sekarang pertanyaannya, sudahkah kamu subscribe? Atau siap-siap batuk berdarah malam ini? Mau aku buatkan ilustrasinya juga?